Gheall sinn dùbhlan dhuibh, fàilte gu Càl air Chuairt. Tha Hannah a' dol ga fheuchainn an toiseach. Feumaidh Hannah an càl a phutadh tron a' chùrsa le bhith a' cleachdadh a sròin, agus chì sinn cia mheud tripean a chuireas i crìoch air a' chùrsa. Hannah, a bheil thu deiseil? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Ciamar a tha do shròn a' faireachdainn? Goirt mar-thà, dìreach a' coimhead. Ok. Sìos leat. Trì, dhà, aon, tòisich. Ok, a-mach 's a-steach eadar na cònaichean an toiseach. Ò, seall, deagh stoidhle aig Hannah an sin. Ò, tha i a-mach 's a-steach mar-thà. Ò, tha mo ghruag. Ò, nam aodann. Ok. Sròn làidir aig Hannah an sin. Tighinn a-mach 's a-steach eadar na cònaichean. Ò. Tha cead glè fhurasta tron an tunnel agus fon an drochaid aig an deireadh. Yes. Agus aon turas, cleachd do shròn, cuir an càl air ais. Sìos leat, Hannah! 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 Right. Seo, sin dìreach, tha mi a' toirt aon turas bhuat, ma-thà. No! Ok, a-mach 's a-steach eadar na cònaichean. A-mach 's a-steach. Tha mo ghruag dìreach nam rathad an seo. Well, tha i a' dèanamh nas fheàrr na bha mi an dùil, tha Hannah. Fon an tunnel a-rithist, a bheil i a' dol a chur crìoch air an cùrsa airson turas eile agus fon an drochaid. Sin dìreach aon turas. Aon turas. Dà thriop eile. Seo na geamaichean gòrach.